jméně Boha Otca, Syna, Ducha Svatého. Kněz buď s vámi všetkými. Vy bratři a ľubé sestry, jeli jara vědomě kirluše zpíváme, potom so nám uvědomí, že jsme všelakore měna užívali za našeho Boha, kterého chválíme. Jsme prajili, on je kněz, on je náš přečel a namakáme další měna za našeho Boha. Što je Bůh za mě? To je prašenie tuté neděli. Jako křesťania věříme, že je se nám blížil v Kristusu. Na něho dopomínáme se. O sebe potom, když se pokřižujeme, tež ze svědčené vody. A tuté neděli chceme obnovit křesťanský slub, k tomu svědčit vodu nitko. Božo, ve svojej stvorbe se vodže zakovacu moc všeho živenia spostil. Kaj si izraelský ľud z vodu vypuštěne napojal a přes žome Červeného morja věd, tak se nam ve sviatej księdze vodu jako skutkovne znamio svojho umoženia dariu. Prosíme Če, sčin z tuteje vode znamio víry, kotraž nam voda če naše viny a nové živenie darí. Všehomocný Božo, posvěť tuto sůl. Profetej Eliši se přikazal, otestate vodže přes sůl zaso vočast viacu moc darič. Sposť přes tuto sůl vodže vozbožacu moc. Všetkým, kotci svečenú vodu užívaja, daj nazornič přítomnosť Ducha Svatého, vunže je nam ve všetkých spytovaniach silnosť přečivo zvemu. O to prosíme přes Kristusa našeho kněza. Sól, kotras nás před zahubu zakova a naše cyrobe svod dáva, nech spostči vodže vozbožacu moc Božie miłosće. V jméně Boha Otca a Syna a Ducha Svatého. Asperges me.
wyszynach. Modlmy się. Bożo, šitko se stworil a šitko wodzisz. Zladuj na nas, a daj, zobychmy czystcy w utrobu służyli, a na siebie w uskutk Twoje smilnosće nazonieli. Bo to prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kicie z Tobą w jedności Ducha Świętego żywa króluje, bo wieki na wieki. Czytanie z knihy Jezaja. Všehomocny kniez je mi wucho otevřel. Ja pak nesem so spečoval a nazad cofał. Bijacym sem poskyčil svoj krybjet a svoje lice tym, kociš mi brodu v utohachu. Svoje obličo nesem zakrywał przed haninjom a pluhanjom. Všehomocny kniez by mi pomocnik. Tuž wučeknych ja heimbie. To dla zczynych swoje miezwoczo krute kajś krzemien wiedziardzie, zo so nie woheimbiu. Bliski je, kiż mi k prawu dopomha. Štuby so chcą ze mną wadzić? Zestupajcie so romadze. Štu je mój przeciwnik? Niech ke mnie przystupi. Leče, všehomocny kniez je mój pomocnik. Słyszeliśmy Słowo Boże. Amen.
Drugie czytanie słyszymy z lista świętego apostoła Jakuba. Što to poma, moi bracia, jeliż tu praji, zo ma wieru, ale nie ma skutków? Może jeho tajka wiera umožić? Gdyż byś taj brat a sotra nahaj byłaj, a wszednie je cyry by nie miłoj, a jeden z was by jemaj praju, dzitaj pokoju, woretaj a najestaj so. Nie bieście pak jemaj dali, što jeho czego trzeba, żeby to pomało. Tak je też wiera, gdyż je bez skutków mrtwa sama w sobie. Ale niech tu rekne, ty masz wieru, ja pak mam skutki. Pokaż mi swoją wieru bez skutków, a ja ci pokazam ze skutków, jaka je moja wiera. Słyszeliśmy słowo Boże. Halleluja, halleluja. Nie chodził sowo niczym drugim, acz krzyżu naszego Knieza Jezusa Chrystusa, przez któregoż jest świat krzyżowany mi, a Jeho święty. Kniez, bądź z wami. Ze światoszczenia pomaku. We wonym czasu wotinże Jezus ze swoimi wuczomnikami do wsu wokoło Cezareje Filipoweje. Popuczu prasza so swoich wuczomników. Što praja ludzo wo mni? Štu ja sim. Oni jemu odmówichu. Jedni praja Jan Čenik, druze Elias, druze pak jeden z profetów. Tu so ich oprasza, wy pak, što prajče wy, štu ja sim? Pyta jemu odmówi, ty si Mesijas. Tu přikaza im doraznie, zo bychu to wonim nikomu nie powiedzieli. Nitko poča ich wun wučić, zo zmieje syn człowieka wiele czerpieć, a budże od starszych a wyższych mieszników a pisma wučenych zacisniene a morjene. Zo pak po 3 dniach zrowa stanie. Cyle zjawne praji wun te słowa. Tu za jeho Peter na stronu a poča jemu porokować, ale Jezus so obroči a na swoich wučomnikov polada a da so do Petra. Dži mi z očov, Satanie, przetoż nie starasz so o wice Boże, ale o człowieskie. Potom přiwoła lud a swoich wučomnikov k sebi a rekne im, chceliš tu za mnu přińć, zapri sam sebie, zmi swój krzyż a zczyhuj mnie. Przetoż sztuś chce swoje żywienie zakuwać, zubije. Štuž pak zubi svoje življenje medla, a evangelija dla zakuvaje. Dobre poselstvo našeho zbožnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia a sotry w kniezu, što praja ludzo vo Jezusu. Štu je wun za nich. To prasza so Jezus swoich wučomnikov duce do Cezareje Filipoweje. Wun chce wiedzieć, što ludzo o nim myślą. Lubi osadni, przedstawcie si raz, zo by so Jezus nas dżęca praszał, štu sim za was? Što so tu we waszej wosadzie wo mnie ryči?
Jak bychmy na to odmówili? Sprawnie bychmy też dobili prać od tebi, co spywa. Spywamy z kirluszemi, a wuprajmy z tym, što sy. Ale w szydnym dniu so skiery husto melči. Abo ryczymy o Jezusu. Tedy odmówichu oczomnice z tym, što su o nim słyszeli. Prajachu, nikoci reknu, ty se Jan Czynik, druzy Elia, zaso druzy, zo se jeden z profetów. Odmówy nam pokazuje, zo so ludzo w Jezusu zwisk k wulkim wosobinam stawiznu widzieli. Spoznachu w nim muža Bożego, mocnego prydarja a profeta. Brnież, tute odmówy też jimace klinčeli. One nie zapřimnu Jezusowu woprawdzitu identitu. Oni zwuraznieja jeniczce, zo je wun ništo nevšedne. Mienienia ludzi pokazuje, zo zamože człowiek Jezusa wobčiwać, jeho słowo słyszeć, a samo jeho skutki widzieć, ale przywszym nie zrozumí, što wun woprawdzieje. Tu dla je też dżęca wiele mienieniów o tym, što Jezus bysze. Nikoci widzia w nim wulkoho wučarja moralki, druzy rewolucjonarnego myślaria, abo muža, kiže za sprawność a lubość wojował. Wszystko to je prawie. Ale też tute mienienia nie wutrychja woprawdzitu identitu Jezusa Chrystusa. Toho dla prasza sodre Jezus swoich uczomników hiszcze junu. Tola tun raz ich wosobinsce naryczom. Wypak, što prahicze wy, sztu jasym. Z tym pokaza na to, że nie ważne, što druzy o nim mysla, ale što każdy jednotliwc, kiż jeho zczyhuje, wierzy. Jezus oczekuje po takim wosobinski rozsud każdego, co by się uwiadomił, što wun je. A tu z mužice się te pyta wystupuje prajo, ty sy Chrystus, ty sy syn żywego Boha. Wuboka odmowa apoštoła je wosobinske wuznacze, kotreż daleko przesahuje to, štož ludzie o Jezusu reča. Pyta nie spoznaje w Jezusu jenož profeta abo wučarja, ale žaubowanego Boha, wumożnika świata. On spoznaje to, kiż je przyszło, żeby człowiectwo wumożył. Zate pyta, z tym wuznaje, że nie je Jezus jenož nieuszydny człowiek, ale woprawdzie Syn Boży. Wun je na świat przyszł, żeby człowiekam nowy poczak Bohu darił. Tute dopoznacze nie pak wusled człowieckiej logiki, ale wusled Bożego zjawienia. W Ewangeliu po Mateju praje Jezus to dla na to ke Świętemu Petre, nic miaso a krew te ci to zjawiwoj, ale mój wódz w niebiesach. Wy ostatni, što woznamienia to za nas dżęca? Praszenie, kotreż je Jezus tedy swoim wuczomnikam stają, wun też nam staja. W osobinsce. Prasza so, za kogo masz ty mnie? Jezus od nas oczekuje, żebyśmy się wyjasnili, što wun zawierno je.
Je won za nas jenož historiska osobina? Nichtu, kotrož wučby respektujemy, ale kiž w naszym żytnym dniu wielką rolę nie raje? Abo je won nasz kniez, nasz umożnik, nasz Bóg. Je won dobry przyjaciel. Dzieci, dre kierlusz rade spywaja, derje je, zo mam przyjaciela. Ale raje won jako tajki ważną rolę w moim żytnym dniu? Gdy so tak praszamy, potom dobimy się uwiadomić, że nie jest to intelektualny test, na któryż możemy prawie albo nieprawie odmówić. Što Jezus za mnie je. Mieli pak na to myśleć, że ma odmowa na tute praszenie konsekwencje. Gdyż prajemy, że je nasz kniez, potom to ryka, że jeho zčihujemy, że jeho słowo kutne bierzemy, że jemu swoją dowieru darujemy. We všich żywienskich okomikach, a zo z nim jednamy. Gdyż prajemy, że je dobre przyjaciel, potom to oznamienia, że się czas za to zamy. Z nim komunicirujemy. Jemu dowierimy. Znaju żonu, kotraż mi juno praješe, ja nie mam pocza ke Jezusi. Won mi niczo nie daruje. Nie jedre tu, je do niebieszu. Ja wierzę do Boha. Wieso? Wiera do Boha je ważna. Chrystus sam dre nam ju otewri. A tola pak zrozumimy poczak Bohu, gdyż z Nim, z Chrystusom sme zjazani. Luba wosada, praszenie, za kogo masz mnie ty, je naposled przeproszenie ke osobinskiemu związku z Jezusem. Won no chce jenož, zo ništo o nim wiemy, ale chce so z nami zetkać. Chce do naszego żywienia stupić, a naszą wutrobu jimać. Możemy to dla prajczwek chrześcijańskiej wiery nie po takim jenož o widu, albo o dodzierżenie zakoniu, ale o żywe pocza, a o dowieru k niemu, k Jezusie Chrystusie. Gdzie o to, że jemu swoje żywienie dowierjamy, a że sme z lubością, z jego lubością a wiernością żywi. Znano so nikoci prasza, jak to zmożnimy. Moja mać je mi to tak zmożniła. Šitnie, wieczor, so zromadnie modlichmy. A tam je ona mnie nawukniła. Prajcz modlitwu, słowa, z wutroby, najprede pak je ona mi je dała do pomiatka. Jezuso, budź smilnymi. Pomaj mojej słabości. Proszę pomoc o Tobie, a o Twojej Macerie. Šitne so tu do modlitwu modlach. Zwisk ke Chrystusie jest tym šitne so zwuraznił, a w mojej wutrobie rost. Lubi bracia, lubi sotry, tajki je pocza ke Chrystusie, a dawia dalsze formy zjazaności z Nim. Ważne pak je, że się uwiadomimy, jaka nasza, moja forma je zjazaności. Dobremu przyjacieli, kniezy, umożniki. Na końcu swojego przebywania chcę was tohodla pozbudzić, że so nitko raz praszecie, za kogo mam ja Jezusa.
a zo cyle w osobince na to odmówicie. Přeju wam, zo każdy we swojej wutrobie ke wubokiej odmówie dojdzie. Niech je tuta, twoja odmowa, wiernie wuznacze, kotryż w ciężkich czasach niese, a nas w poczachu k Bohu a sobu człowiekam przewodza. Amen. Jezusom, za Tobu kročić, zda so nam drude wobčežne. Zbožniko a Božon, usłysz nas. Ty no chceš, zoby so štu zabudził, dowiedz dwielowacych do światła wierności. Prosimy, če usłysz nas. Pomaj tym, kociś się odpokazuje, niech Tebe jako zbożnika świata spoznaja. Prosimy, če usłysz nas. Mnozy są zadwielowani a bici. Opokaż im swoją miłość. Prosimy, če usłysz nas. Twój krzyż nikogo nie zniczy, ale uhoji. Daj nam zwolniwie za Tobą kroczyć. Prosimy, če usłysz nas. Przetoż Ty, o knieże, se swoje żywienie za nas podał, a nas wiecznie śmierci wutronił. Za to budź Ci dziak a sława, wieki na wieki. Amen.
Modlmy so. Pokiel so mile knieże naszym prostwam, a przyjmij lubie w opone dary swojego ludu. Daj sobie wszystkim ke spomożeniu Tyło, sztoś kujdy k czeszci Twojego miena wopruje. Wo to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Amen. Kniez bądź z wami. Pozbyńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Bo prawdzie je hodne a sprawne, stopne a spomożne. Zoso ci stajnie a wszędzie dziękujemy Knieże Święty Wodcy, że mocny wieczny Bożo przez Chrysta naszego Knieza. Narodziwszy so je on padłe człowiestwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, zmartwychwstaniwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Tu dla spywamy ci z angelemi a syłami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają. Woprawdźe święty se knieże, żoło szeje świętosće, toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni całej cyrkwiu, první dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus z mrtwych stanął. Przez Niego, którego se k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Poswiedź tutaj daraj z rosu swojego ducha, so byś Ty nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezu Chrysta. Preda co won dobrowolnie czerpieniu woda, za won chleb. Dziakowaše so wamaše a podajun swoim wučomnikam prajon. Zmíče a jeszcze šice od toho. To je moje čivo, kotrež bude za vás podaté. Taktež za won pojedži keluch, dziakowaše so zaso a podajun swoim wučomnikam prajon. Zmíče a piče šice z něho. To je keluch novo a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry, gdyż ulit odklepiemy, a z kelucha pijemy, oziemiamy niże Twoją śmierć, do niej nie przyjdziesz.
Spomínajú tu i sviate vodce na jeho smrť a zrúa stanenie. Přinošame Či chleb živenia a keluch vozbožnenia. Ďakujeme so Či, zo se nás povolal před Tobu stať a Či slúžiť. A prosíme Če pokorne. Zhromadžuj nás, keď si užívame Kristusové čelo a krv v Duchu Sviatym do jednoty. Spomínaj knieže na svoju cirkev. Poušej zemi rozbrojenú a vudosplni ju ve ľubosti, hromadže s našim bamšom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zevším duchovstvom. Spomni tiež na našich bratrov a naše sotry, keď si sú umreli v nádži zo zrúa stanu a přijmi ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smíj sa nad nami všetkými, prosíme Če. Spošť nám večné živenie ze zbožnej Boharodičelku kniežnu Mariu, ze sviatým Jozefom, ze sviatými apoštolami a všemi sviatými, keď si so Či ze všech vekov spodobajú. So bychme Če chválili a slávili přes Tvojho Syna, Jezu Krista. Przez Něho s ním haveným dává soči Božo všeomocné vodce v jednosti Ducha Sviatoho, však chvála, česť a hodoznosť veky na veky. Amen. Neříkáme jen ještě Či Bože, my to jsme, tuž smeme plní do věry zpěvat. Otče náš, Jsi nebiesa, světlo Tvoje jméno, přijď Tvoje královstvo, staj co Tvoja vola, ať na nebi, tak na zemi. Všedne chlieb náš daj nám dnes, podaj nám naše viny, jako my tyž podáváme svojim viníkám, a nevěď nás do zpytovania, ale umož nás od svého. Umož nás, kníže, od všeho zlého a daj milé pokoj našim dňam. Smír so nad nami a pomaj nám, zobychme od hrycha přeco svobodní a především zamučením vyšší očakovali zbožnou nádžiu a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Předoj Tvoje je královstvo a moc a krásnosť na veky. Amen. Kniež Jezu Kristče svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam. Prosíme Če, neladaj na naše hrychy, ale na víru svojej cirkve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živa a králuješ veky na veky. Pokoj knieza, buď stajne s vami. Stróčte sa s postrúhom pokoja.
Lejče jenio Boże, kotre zebera rychi svita. Tak ryči kněz, spomoženie ludu sem ja. Budu-li ke mni wołać w kajke szkoli nuzy, wusłyszu ich, a budu ich kněz na wieki.
Modlmy so. Prosimy Cię, Knieże, niech skutkowanie niebieskiego dara wobknieżaszu naszą bytość. Zo niebe w nas knieżyło nasze człowiecze zmyślenie, ale bojska moc tohle sakramenta. Bo to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Dżęslišim wozywieniam, dżęca je niszpo we farskiej cyrkwi 14 godzin. Różoc modli so kruszčice punželu od piatka 18 citci wutoru pokutny różoc. Klošta niedzielu 14 godzin wutoru 18 citci, a tež 19 godzin. Woklice wutoru 19 godzin, štvrtk pak 18 godzin. Kolekta w kruszčicach, kaž tež w kloštre, přichodnu niedzielu je za Caritas postajena. Wutrobne zapłać poprajmy za szczyłowace dary, za urydzenie piszczelów dary so junu 200 a junu 500 posta euro. Na dzielenie Biblii są zajemcy wutoru 19 na faru przeproszeni. Szulskie kemsze są sredu 16 godzin w Oklecach, a czwartk 15 godzin w Kruszčicach. Sredu zetkaja so seniorojo w Pančicach Kukowie. Spočatk je z modlitu Różowca 8 w kloštarskiej cyrkwi. Krušk žonu vikarije zetka so sredu 16 godzin na vikarii. Štvrtk 15 godzin su džakne kemše manželského cyžec z Lena ke złotemu kwasi. Przyjemy jimaj Boże żonowanie. Kemše w Dobrošicach su sredu 18 godzin we Woklecach, štvrtk 18 godzin citci. Firmujomni zetkaja so štvrtk 17 godzin cyrkwi. Serbska šola zvučuje sobotu 10. Sredu przeproszuje dom Świętej Ludmile Wosadnych na patronatne kemsze w obydlerju a sobodżowaczerju w 10 do farskiej cyrkwy. Hakle od 29 zapoczynają so nasze piszczele so uredzić. Jako prynie firma Eule wszystkie trubki utwari. Od 30 septembra so potom roszty za piszczele natwaria, so chodza so też wszystkie kamory piszczelów uredzić. Za czas redzenia składują so wszystkie dziele piszczelów na sredźnym korze przed piszczelemi. Jenoż naboczny koraj budżety za czas redzenia piszczelów przystupnie. Przed piszczelemi nic. Od 29 świecimy kemsze od punżele do czwartka na farie, od piatka do niedziele w cyrkwi. Faradelinka jechać do 28 septembra nie w służbie, jeho ja zastupuju. Lica przywiedziemy w naszej wosadzie wulby do wosadnej rady. Termin wulbu je 10 novembra. Wolic smydża wosadni od 14 lat, kociś maja wone bydlenie w naszej wosadzie zapisane. W osobie młodostni, kociś wukubwania albo studia dla 10 novembra swoje wone bydlenie hižo w naszej wosadzie nie maja albo nie zmieja, kociś pak chcedza so najebać toho na wolbach w naszej wosadzie obdzielić, niech so k tomu we farskim biurze przyzywieja. Przeproszujemy wosadnych od dżęca hać do 29 septembra namietować kandydatów za nową wosadną radu, k tomu so przygotowane jałmożne a cetelki, a to we farskiej cyrkwi przy Marianskim Wotarku, w klosztarskiej cyrkwi Zade na Blidże, w kapałce Maltezu przy praskim Jezudzieczatku a w Dobroczan kapałce. Cetelki z namietami możecie też do postowego kaščika na fare tyknąć. Putnicka izba wosady do Roma odmieje so od 5 do 12 oktobra, spočatk je 5:45 we farskiej cyrkwi z pożonowaniem na pucz. Busaj odjedziecie 6 z farskiego dwora. Klitu w septembrze chce pasjonskie towarstwo znowu na farskiej zarodzie pasjon przedstawić. W tym związku wita też hości na Europasjon Kongres. Pasjonskie towarstwo przeproszuje wszystkich, którzy bychu na niektóre szkole właśnie pomali soborali albo podpierali, punżelu 16 septembra 19 godzin na faru. Dżęca są kolpingowcy przeproszeni na zromadne putnikowanie Zjazku kolpingowców Zolarskiego a Dreżdżan-Mislanskiego biskupstwa Dorożanta. Putnickie kemsze z biskupom Tima Iwasom są 10 w cyrkwi, niż po je 14 godzin. Ke Bożym służbam.
Boža mša, přichodno punželu sedemich je k Janželam Pistonam. V útoru sedemich sa zemre toho Bena Revaka, kajž tež Jurija Schneidera a manželsku Madlenu. Sredu 10 patronatne kemše domu Sv. Ludmile, prina intencija za živých a zemretých vobedlerjov a přistajených, druga intencija na viste menjenje. Štvrtk 15 hodin za živých a zemretých svojbo Hantušec a Čižec, piatk 19 hodin za zemretého Luciu Renčovu ze Zejc, sobotu za zemretú Rejzu Hermanovu z Pančic Kukova, přichodnú nedželu 7 za živých a zemretých svojbo Vroblec, Kruščic a Čornec a 10 hodin za zemretú Agnes Heinzu Paščinu z Furku. Niż po przychodnú nedželu nie. Tak daleko dženším vozevieniam przyjął wam všetkým jednu žonovanú nedželu. Kněz, buď s vami. Nech vás požehnuje škyta, všemocná trojedny Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Žijte pokoju.
żyta.